Bhí buaicphointí an Galway an bhí agus is beag bhí idir iad as Kirkig, an airolta tachtcho héans Kildare chlí nó nach plan eile Kildare. Mícheál Tristan ha man trátrachta. So das ballisteach an tugadtí stad néomh agus an Galway gírig túsma a chuir leis an Gaillimh agus iad gimmert sa mála cailún daon cúlín óhána gona Corcaí sa bhát a dearnach ach Andrea Trillanton na scór má dóibh. Kildare is sa tóir scóir le smachta go háling is Stiganton ag Aoife Mórnán agus tá sé sin díreach leistigh an cúlacha. Dúirtar Buaicphointí ag Roisin Leonard leis an das óg an Countson ag taistil agus tá sé ché ordíirichan ag Leonard. Can conturtach ag turling to Schlick smachta go háling, but goil deis an tug an Galway cool agus tá ag a deir nada has a líntán ag Andrea Trill a ceist an son féin gosant agus éasca ag a deir ísile isteach san anga cé. Galway níos fearga cinnte in san chéad lehan agus tá deis ar cool eile ó Sour Creek ag a deir Leanne Cohen agus solas an lé atranis a teach sústí lehan cibad a ríist ordobar déint an son agus í garisteach. Kildare féhrúd ar nó cóscóir le Corcaí sa chéad bhátach san son cailúnta gon ardmhacha ach sin na Galway ar fad atá an uachtar an san Somália roéasca cúlibhar a trí an son ag an Galway agus Roisin Leonard agus an cléise seán is well beagnach imithir fad ó Kildare. Bhfuil deis ar cúl dá gcuid sábháilt an son Lea O'Halloran ach tá cicéirice le teachta go deire agus Alana Prizeman chun a Countson a hógant agus nada sa líntán. Crop níos fear ar chlár na scór go cinnte agus é sin ag tastáil ó Kildare agus cuman amach ar an Galway bhíle tamlin áíire be siad brasása leis an taspáintas baile deis an tan a ríist ag Íomhan Nún or taspáintas scórála John óna na Buaicphointí Sraith le fanacht an sa Somália agus an bua tailte ag an Galway.